West Karbi Anglong mate pu Amri havar vangji pulote. Oh, kevang thik aphan lo, lasi nangpaklang pon-ik bom. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlog. Oh, don nanglitum pini abangke jo, lapu neli punu pen thoi nat damji pu, seta pen abangke arve kejang lo komat hiri dam longledet, lasi non si nelitum damlang pu thoi nat ko-an si lang iphi ma pu non non arve jang mati di don nanglitum, lasi thoi nat kelang damji pu arve thi-o ma, lasi lang thi ma thithe ma pu. A video abang le nanglitum pusitame kecheng pen kedan nanglang-ik thornon. Lapen neli channel jongsi nanglitum subscribe kelang pulote subscribe-ik tha lapen like comment ta pi-ik tha. Lapen nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nanglitum share-ik tha. Lasi non abangke nelitum dampo pulo. Oh, nelitum kedam bang kethom do nanglitum jo. Ko banghini ke neli punu atum lo. Oh, driver inut lapen ke nelitum abang neli punu lapen ke neli abang aphi do. Oh, lasi nelitum arni kangsam kiu jangji aphan non dambomlo. Lasi nanglang-ik bomnon. Bang kethom ejang group lo pini ke, ejang sai dilo. Tongke Amguri don nanglitum de, Amguri anat lo. Jo langmesen. Mo pen abang arve jang-o, non abang arni si dopik an lapen ke inghun do pe non abangke. Oh, lahai kove pakan sai dilo. Lasi nanglitum ta mo West Karbi Anglong mate pu Amri havar vangji pulote. Oh, kevang thik aphan lo, lasi nangpaklang pon-ik bomlo. Jo, don nanglitum lang thipik an. Jo, kai ladak ta la-an lang thithe non abang ya. Arve jang long ma lang thipik. Oh, pela lang chihupik. Oh, mo nanglitum ta Amri havar kevang thekji aphan lo don nanglitum de, lasi pini abangke neli paklang pon-ik bom, paklang pon-ik bomnon. Jo, tovar thu ke kalang lo. Sokhe ni hai, ni siba. Ye camera hai. Oi. Oh, lo sa bakang ni teman. Yang yang. Assalamualaikum, teman-teman. Nelitum ladak, oh, neli bani nangli lo, neli aphrang amlong nang, neli thoda neli nangtum aphan. Oh, nangpaklang pon-ikpo. Oh, don nanglitum, oh, non abangke hapu Jagiroad mate pu Guwahati anat nelitum juidamji pu. Jo. Neli non dambomlo. Dak petrol thai pon lang ya, yang thim. Petrol pump. Oh, don nanglitum lake four way lo. Hapu hin lo, oh, lapu nelitum tang lo, bikin kami pulote. Oh, don nanglitum, non abangke nelitum pu hem anat kachedam thulo jo. Oh, nelitum alam abang ya nangkejui ba didi. Nelitum, oh, ban nangkejui non abang. Oh, don nanglitum inglong kangtui kelang me chu le ho. Lapen nelitum ta non hem chedambomlo. Don nanglitum, non abangke lapu neli pen bang bo bang bom pen dak, oh, Karjolangso, Langsun mate a-waterfall along nelitum nanglidet lo. Ladak ali atum amat lo, neli nangtum aphan waterfall nangpaklang pon-ikpo, lapen non abang nelitum pusitame jo lang kejun ajat jo kesang lo. Kres lo, don nanglitum. Okay. Langsun nangpaklang pon-ikpo. Jo lapu kudu abang ke gari cham lang ber lo. Lang pakam di gari kecham ke. Lasi non abang ke dah waterfall lang dam nang, neli paklang pon ikpo. Karjolangso a waterfall mate Karjolangso langsun. Jo guys, langmepik an langchor pusitame angdeng angdeng lo mate a step step lo jo. Ingdeng isi, ingdeng hini lapen ingdeng kethom. Oh, lapen ke waterfall lo labang ayo. Langsun, Karjolangso alangsun lo lake. Jo, dah. Amun lang dam bang. Jo. Atang dolang. Jo, lapu. Ini abang ke gari chambom lo. Oh, non abang ke nelitum Karjolangso alangroi adim ta nelitum. Oh. Langdam-et lo mate langdam tang-et lo mate pu gari pusitame chamlam lo. Lapen non abang ke nelitum jo pu hem an kachedam si jo. Te hem pusitame kili lo jo. Si. Dan ri bobo asa pungan lo ini hem ke. Jo. Oh, lasi don marli atum pini a-vlog mate pini a-video ke lapu-an chotlo, nelitum pusitame nelitum arong an nangchili-et lo. Lasi nanglitum jongsi la neli video mate la neli vlog kelang pen ingsam pulote nang video pu jirpi dan aphan pusitame nanglitum share tha, lapen nanglitum amat pusitame like ta pitha lapen comment ta pitha. Lasi pini a-vlog ke lapu-an si ington pon-ik koklo. Kardom.